Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyon amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aditas at agalaonyon, nga iti agdama ket adda ijay Hawaii. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan aditas, tagalaonyon na ngam iti agdama addaak dito'y Hawaii. Nasaya at mati panagbiag mi manang tanakaturpusak mat iti kolehyo. Naisam kami nga agdengag iti drama yumanang taiso ti pagliwliwaan mi nang runa idi addaak pay dita Pilipinas. Aklunek akaslada na pukaw apaset ti inaldaw apa nagbiag ko idi saanen amang ganda ito'y adrama iti radyo. Aging ga idi nasarakak ti YouTube channel yo. Adumatan tinangagak apakasaritaan dagiti padak nga adda dito'y balasiw taaw. Adda naliday, addamat naragsak. Kaya't kumanmet nga ibinglay ti pakasaritaan ti biag kumanang, bareng mapili a maidrama, ket agserbi nga inspirasyon dagiti padak adumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Nanang, agmano ak? Kaasyan na ka ti Diyos, anak ko. Oh, kumusta nga iti napanam? Nagkita kayo kadi matlaang iti kasinsin mo. Wan nanang, kat adan trabaho.
Talaga gaya magkasapulan ti restaurant a pagtrabahuan ni Kasinsin Egay iti kahera. Iso ang nag-apply ako nanang. Kahera ko na kayat mo ti agbalin a kahera iti restaurant? Wan nanang. Mayat mo ti offer da sweldo kanyak. Di kayat ko matan. Kasanon nga itinalpas mo a kursum anak ko. Di saan mo na maaramat pa'y. Mausar kong tulat tananang. Ngam ita, agtrabaho akpay lang iti restaurant. Nasingpot ka no dagiti akin kukwa nanang. Kan mayat ti pasweldo da. Iso nga rod nga inayabanak ni Kasinsin Egay. Barang kayat ko kano ti agtrabaho ijay. Adalataken ka dayta anak ko. Umuna at trabahom dayta. Iso asay-saya atom nga rod. Wan nanang. Kan kas na imatangak itay. Kanayon nga ado ti mangmangan ijay. Iso asigurado nga agenjoyak to iti trabaho. Ay kat nasaya at ano kasta. Ay un gayam. Kumusta mo't ngay ni Egay akasinsin mo? Dayjay, agin enjoy mo't iti trabaho na nanang. Nabayag mo't gaya mo ni Egay ijay. Kat nangasawa ka din. Kasano kumangay ang mga asawa nanang. Kat kas iti sigod pa'y matlaang. Mas aglang lang nga pa'y ababae ngam siyak. Ay, talaga nga rod akinayat nantikas di akinatao na. Sa bagay, no iso ti kababalinda. Kat anya nga rod gay. Sana bale, tanaragsak mat itikas di akinatao na nanang. Hay, sigurado asa anak to maikawa iti trabaho. Taadda ni Egay akadwak iti restaurant. Kanya nga insan, ready ka? Nito mo na nga aldaw mo iti work? Wan insan, agyaman na ka. No saan agapukon ka? Awan ko mapay ti trabaho kaging gaita. Iso nga rin nga inayaban ka. Tamok nga ging gaita, waka pa work. Apay yamin aya, di mo kaya't ni-apply, tinaturpos mo. Nagbapamot ti sweldo, insan. Iso nga oray saan ko mausar ti inadal ko iti trabaho dito restaurant. Mas okay kanya kung daytoy. Tamayat lang arodon ti sweldo, sigurado nga agenjoyak pa'y. Pak ganorn. Lakit din, san. Nang runa no maamamom dagiti suki amang mga ditoy. Ay na, nagsisingpat dasi ka. Saan ka di akanayon dito itinchik nga akin kukwa? Ni Sir Wilson. Man-mano nga umay day jay, taada mo sa bala business na. Iso ni Ma'am Edna, titaltal ka na ditoy. Kasta ka di? Ngam di kagdanag. Nasingpot mo't lang ni Ma'am Edna. Kasinsin na ni Sir Wilson. Iso matlagayam nga iso titalkan na. Yes! Sige Rod, agyan kan diti pwesto Kat na da concern mo, mabaling kalatang agdamag iti ure asino kada kami ditoy tapno matulungan da ka. Agyaman akmanen, insan. Kumusta nga iti damo nga aldaw mo iti trabaho mo anak ko? Ay na, mayat nanang. Nalakalaang anasursurok ti amin. Nalakalaang mo't. Kan noadadyak mo, madadaan dagiti kakadwa kamang tulong kanya. Nasaya at mo't no kasta. Nagmayat gayam tagtrabaho iti restaurant nanang. Nagado at tao. Iso maragrag sa kanak. Tanagdakkel ti sales mi iti maysa nga aldaw. Nabayag nga minan day di a restaurant anak ko. Kat di mo't maysa dayta kadagiti nalatak apanganan dito'y lugar tayo. Kan saan la dayta nanang.
Talaga na laing dagiti cook. Naimas ti makan ijay. Kasta talaga. No nasingpet dagiti amo kadagiti trabahador da. Siyempre, agtrabaho damot iti husto. Isu nga ado ti mapastrek ti restauran. Kan saan laang aday tananang. Nagsisingpot pa'y dagiti waiters kan waitress ijay. Talagang asikaso da dagiti customer. Isumat lagayam nga ado dagiti suki da kanayon amangan ijay. Nasaya at garud tadita ti simrekam anak ko. Huwag nga rod nanang. Kat amok nga agbayagak iti dayjay at trabahok. Ala nga rodin. Aginanakan anak ko tanahirabiin. Agtrabaho ka manen inton bigat. Sir, kunak na da kayo pa iti abroad. Kasangsangpat ko manen, edi kalman. Namiss ko dagiti makan dito restaurant yo. Iso nga'y mayak manen. Oh, thank you, sir. Uray da kami. Namiss da kayo, mat. Anya ti kayo breakfast ita, sir. Kaya't ko kumadjay boneless bangus kan garlic fried rice. Coffee, sir. Di ka di sigod. Black coffee. Yes, please. And thank you. Okay, sir. Wait. Kasla, adda ka barbaro kadwayo ita dito restaurant. Di ka di kahera ti bagbagayo, Sir Fred? Kasla ito lang nga nakita kday dya palasang. Awan pa idinaudi ayong may ko sakbayan na gawid aki jay Hawaii. Ay na, sir. Talaga ka barbaro kadwami ni Titas. Iso di kasukat di sigo da kahera dito eh. Nakiasawa nga minan ni Linda. Iso nag-resign. Oh, kasta ka di. Napinta sa palasang di kasukat na. Napintas na talaga ni Ditas, sir. Kasinsin ko ni Ditas. Sumot lagayam manapintas. Kaskan ka iti kinapintas. Talaga, sir. Saan ka nagbidot? Bayam, sir, tayam amo ka kiniditas. Talaga kaya't ko amam-amo dyan napintas apalasang. Egay. First job ko, ti panagbalin ko a cashier ti may sa restaurant iti lugar mi manang Emmy. Nalatak a restaurant iti lugar mi ti nagtrabahwak, iso a kontento ak iti inyo-offer da asweldo. Gapo siguro ta umuna day di a trabaho, iso nga excited ak nga uray jak na i-apply ti inadal ko. Ado dagiti regular customers da iti restaurant, kat may sa kadakwada ni Sir Fred. May sa Hawaiano akanayon nga agbalikbayan, gapo ta nagretiron iti trabaho na. Taga Ilocos Norteda, ngam adakabsat na ijay La Union, iso masansan nga ijay ti pagnaudan na, tunggal agbakasyon. Inyam amo nga rod kanyak ti kasinsin ko, kat manipod idin, nakarkaron amasansan amangan iti restaurant, apagpapaayak. Hoy, Ditas!
Madlaw ko ni Sir Fred. Anya day jay egay. Manipod nakita na ka dito restaurant. Kanayon mo nga dito eh. Sigod-sigod ang maminsan lang iti may isang aldaw nga umay mga dito eh. Gimita? Umay matan manipod armusar aging gaya di pangrabi eh. Ha? Ni, kunak man no manipod idikat kastan ti aramid na. Kaya't mo asawan? Italaang ama paspasamak ti kasta? Katuan, Mat. Mas daw kami nga rod kadagiti katrabahuan ta. Kurang na lang na dito ang maturong. Sika talaga. Ama no maliwliwamot no adda dito amang mangan. Maliwliwat na makikita na ka. Ha? Ay na insan. Oray po utam. Marikrik na nga da pa naggusto ko ka ni Sir Fred. Anya? Ay na, kaslatatang ko ni Sir Fred. Kasano ko mga gusto kanya? Kan masigurado nga da asawa kan anak na iji Hawaii. Basta, itagamo sa bato. Amo ka sana ka nagkamali ti pa ng ipapan. Kan, adagayam request na insan. Anya day ta? Numabalin ka no, sikat yung mga serve kan kuwana tunggal umay mga ditoy. Anya? Ni, kasano nga ramidak day takat adak dito'y ka ha? Sa anak mo't aserbidora. Ay na, insan ditas. Pagustom latan. Narigat mat no paayon tayo kat regular customer dito restaurant. Kan, tapno makapag-am mo kayo pa na imbag. Order yo, Sir Fred. Oh, thank you, Ditas. Oh, mabaling ka din agtugaw ka pa eh. Tapno makapagsarita ta. Total, awan pa'y matunay ti customer ta nasa papaylaeng. Sige, sir. Do you like something to drink? No, sir. Thank you. Pasensya kan kanyak, Ditas. Sa apay kumata, di mo tagidaksan. No apay, asikati kayat kong ag-serve kanyak. Kano apay, kayat kuti makisarsarita ka na ka. Sir? Amom, Ditas. Damo pa'y apan nakakita ka. Nakayawan akon. Nagpintas ka ngamin. Simple kan na maababae. Sir? Kaya't ka kumamakasiningad, Ditas. Okay lang, sir. Ngam, mga no, dagi pulong ka ni Mrs. Yu abroad. To tell you the truth, balo akon, Ditas. 2 taon manipod pimusay ta asawag. Kat manipod matidin, kanayon ako nga gawid dito'y Pilipinas. At may isang anak ko, agnanad na nita asawa na ijay Amerika. Isungag may sa ako niti balay mi ijay Hawaii. Kasta ka di, sir. Pasensya ka yun. Kayat ko lang ti makasigurado. Tadya kayat ti ma-issue. Awan ti rumbang pagtanagam. I'm single and ready to mingle. Katsapay la kumata, maulit to pa dahil pa nagsarita ta. Pasensya ka no na istorbo kay ti trabaho. Okay lang, sir. Sige nga, Rod. Mapana kon iti ayan ti pwesto. Okay, Ditas. Kaya't agyaman akmanan.
nagkunam insan. Mamati ka ni timbagak nga da pa naggusto kan ni Sir Fred. Saan? Talaga na simpot laeng. Kan kayat naksiguro ama-am-am mo ana imbag. Aminin. Marikrik na mat nga da pa naggusto na kan ka. Ditas, nukas pangari ka nagaram kan ni Sir Fred. At nga ta posibilidad na magusto mat. Tila damdamagam. Adayo ang mapasamak dahit apang panunutam. Ay nainsan, nagswerte kan ngayon agaram kan ni Sir Fred. Uram ako na nga dan edad na, siguradong agbalinto ana sa liwanwan ti pa nagbiag mo kan kuwan na. Kan, who knows, amang naisurot na kanto ti Hawaii. Agtrabaho takit din, tila malawlawat mo, egay. Kumayuman ko kada kayo. Anya da ita anak ko. Adda ngamin Hawaiano a regular customer ti restaurant a pagtrab-trabahwak. Hawaiano? Kaya't asawon da ita. Lakay, ti ibagbagam a Hawaiano. Wananang, kat panagriknak. Adda pa naggusto na kanyak. Kastamo ti madmadlaw dagiti katrabahwak. Kat anya nga rod ti kayat mo asawan, anak ko. Itingamin ka na yun apan nakakitkitak kan kuana, kan panagsarsarita mi. Kasla naadaanak iti na isang sangayan arik na para kan kuana. Uray no saan pa'y nagrayo kanyak. Ha? Kayat mo asawan? Aggusto ka ba ten iti Hawaiano nga ibagbagam? Sigurado ka kade, ditas. Nanang, ay na, amang ano kayat mo laeng. Gaputaam mo, amabalin na ka nga ikuyog iti pagilyan a naggapwan na. Laglagi pam, alakayan day dya Hawaiano. Nukas pangarigan ta ginusto kayo, kat agbalin kayo nga agasawa. Kayat mo ka di ti agawerto iti lakay, anak ko. Kabailam nga ta ti agasikason to iti masakit nga asawa. Saan nga adayo ang mapasamak da ita? Taadayo tinagbaetan ti idadyo. No, si bibiyag pa'y ko ba day di tatang mo? Amang no, agkatawunan dan iti day tanga Hawaiano nga ibagbagam. Diyak mat maawatan ti riknak, nanang. Sapay ko marod, ta saan apumudno ti pattapatak. Sapay ko ma. Manang, adarim musing ana isang sangayan ariknak iti customer mi a Hawaiano. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, amasansan nga agkita kan agsarsarita kami. Inyuman ko nga ruday ta iti inak, kat binalakadan nakmet. Imbaga na pa'y kanyak dagiti posible a mapasamak no bilang laeng. Pudno nga adayo tinagbaetan ti edad mi ka ni Fred. Ngamkas laawan anyaman na kanyak dayta, gapu iti kinaimbag nga ipakpakita na kanyak. Jakmot ket di inyalang-alang dagiti imbaga kanyak ni nanang. Ngam ad-ad da ariming baw ti marikriknak para ken ni Fred. Yaman nagtapinat gam ti awis ko kan kaditas.
Apay ket din nasaan, Sir Fred? Awan mo't dakas nasaan ka di? Mabalin ka di. Di na ko nawagan iti Sir Fred Kumalatan. Sige, Fred. May mayat adengken. Diyang mo't inlibakan ka ti amin ditas. Damo pa ilapan nakakitakan ka. Nakayawan ako ni tinaidumduma kinapintas mo. Kansaan laday ta? Nakasingsingpat ka pa'y no, idilig ka dagiti daduma akataubam. Fred. Amo ka marikrik nam nga adda pa nagayat ko kan ka. Podno nga adan edad ko. Hangem, kayat ko latang ibaga nga agayatak kan ka ditas. Sika ti babae anapayagan na sapsapulag. Ti kayat kong agbalin akatakunay ko iti biyag. Hangam kasla imposible. Gaputa adayokat nga rod tinagbaitan ti edad ta. Saan nga importante kanyak ti edad, Fred? Ti importante kat tinapudno amarikrik ng para kanyak. Kinapudno na. Iti sumagmamano abulan apanakam amukan ka. Nakitak ti kinasaya at mo a tao. Kat patsak asinsir ka kadagiti ibagbagam ita kanyak. No, kasta adda namnama maayat nakmet ditas. Ikarik nga ayatan ka itinapudno. Ipaay ko ti amin na pagragsakam no kas pangarigan taaklunem ti panagayat ko. Ay ayatan kamot, Fred. Manipod nakitak no kasano ti kinasaya at mo a tao. Awan bibiyang ko nga urayan niya pa'y tibaga ti sabali a tao. Tinapatag kat ti marikriknak para kan ka. Agyaman nak ditas. Agyaman nak tayo naklon mo ti panagayat ko. Katap no mapanak na ka kanapudnoak at alagakin ka. Agkalay satan iti kabitan na panawan. Tayo ti panagsublik iti Hawaii. Ipag nakamin na papel sa kasapulan tapno may kuyog kan tumatan ijay. Nanang, iso ni Fred. Di kayan ayat ko. Fred, ni Nanang. Naimbag nga aldaw mo, kabsat. Maragsakan nakamakamaamukan ka. Kasta akmat kan ka, Fred. Nasaya at mat tanagamamutan. Kanayon na ka nga istoryaan kanyak ni Ditas. Kasta ka di. Nabayagan na kayat ka amam-am mo. Kayat ko apanaknakan ka, nadalos ti intensyon ko ita anak mo. Damag ko nga imay kalaka no nagbakasyon dito Pilipinas. Katagsublikan tumatlaang iji Hawaii. Anyamot nga iti planom para kaniditas. May sapay daytay tirantak iti yu umay ko ditoy. Malaksi da kayat ka amam-am mo. Total inaklunan ni Ditas ti panagayat ko kankwan na. Kayat ko mga ibaga kada kayo, kayat ko nga ikalay sa ni Ditas, sakbay nga agsubliak iti Hawaii. Kasta ka di. Wan Nanang, kayat ni Fred nga agkalay sa kamin. Tapno iti panagsubli na iti Hawaii, maipagnananton dagiti kasapulan a papeles. Tapno maisurot na ko ni Jai. Dahil tatipod no, kabsat. Kaya't kung ay surot at agos ni Ditas iti Hawaii, apa man na maornos ko dagiti kasapulan na dokumento. Sigurado ka kadi nga awan to ti agbalin at tubang iti panangikalay sa iti anak ko. Amangan no addan to agriri a kapamilyam.
Awan to Apolos. Balo akon. At may isang anak ko ngam, agnanaeden iti Amerika. At amat din bukod na pamilya. Saan to nga tanga agriri ti anak mo no mangikallaysa ka manen? Sakbay ang nagdato na kandiditas. Kinasarita kon ti anak ko. Kaya't kinunana ano anya ka no ti pagragsakak iso ti masurot. Saan nga agbali na tubang iti panangikallaysak manen? Nasayaat nga rod no kasta. Kaya't ko laeng ti makasigurado asaan tong agbalin akakaasi ti anak ko iti denam nang runa no adda kayunton iti sabali apagilyan. Ikarik asan to ang mapasamak dayta kaniditas. Sige, no dayta ti kayat siya mapasamak. Ipaay ko nga rod ti bendisyon ko kada kayo. Sapay ko mahatag na nayon ti kinasayaat kan kinaragsak ti buklen yun to a pamilya. Agyamanak. Agyamanak, nanang. Kablawan kayo anak ko, naragsak ka pa nagkalaysayo. Agyaman kami, kabsat. Mabalin ka di. Nanang ko nam kanya kon, ta nagkalaysa kayo kat nga roden kaniditas. Wan mat ngamin, Fred. Di mon panunutan ti edad mo. Nanang ko namatan ka ni nanang ko. Taagasawa takat nga roden. Nalabit akas lakor ni adenggan. Tadandan isaan nga agin na dayo ti edad ta. Nga masapol nga awagan na kun itinanang. Tamayat ka man no saan. Inanak mo ten, Fred. Agyaman nakarod no kasta. Nanang. Nagado dagiti dimar ay akakabagyan tayo ditas. Maragsakan damat para kada kayo ka ni Fred. Uwan nga rod, nanang. Kat nakarkaro pa'y ang maragsakan nak. Gapo iti suporta nga impakita da kada kami. Pudno tayo ta. Jak ni namnama ti kinabara ti panang welcome da kanya kanay kamang iti pamilyayo. Ket namnaman nyo jak to ida malipatan Apolos. Kasta nga minti kinasingad da iti pamilyami, Fred. Gaputan nasingpot da iti tatang ni ditas kadakwada. Iso asubsubadan damot ti amin, babaan iti panang suportada kada kayo. Ket ikari kajak to idapaayan, nanang. Ipaay ko amin apagragsakan di ditas. Ket santo Apolo sa lumdang iti denak ti asawak. Pulos tinadlaw ko ang negatibo a reaksyon dagiti kakabagyak, iti panakiasawak, iti adayo ang natataengan ngam iti siyak manang Emmy. Napnuan ragsak ti kaaldawan ti panagkalaysami ka ni Fred.
Makabulan kalpasan ti panagkalay sami, nagsubli dito'y Hawaii ni Fred kat inasikaso na ti amin nakasapulan a dokumento tapno maisurot nak dito'y Hawaii. Saan a panaglastog manang ngam kasla reyna ti trato na kanyak sipod inkalay sanak. Ti pay may saara makunay kankwana, noan niya ti maipapaay na kanyak, kastamot la ti ipapaay na kaninanang nga adda di ta Pilipinas. Ultimo ti daduma a kakabagyak, mairanranod da. Sumagmamano kadagiti anak ti kasinsin ko ti suportado ni Fred iti panagadalda, banag apakaragsakak matunay. Imbinglay ko ti padas ko, takayat ko apanagnakan, asaan agapu taub-ubingak nga adayongam iti asawak, kat piraklaang ti inalman ko. Tamamati kayo man wano saan, subsuwadak iti panangipatag kan panangasikaso, ti kinasaya at kanyak ti asawak, kastamatan kadagiti kakabagyak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Ditas. Pagayam ko Aditas, kablaawan ka itinapintas agasat asimangbaykan ka. Kat dayawon ka taim panagnak mo, nga tinapudno nga ayat kat awan pilpilyan na nga edad. Kastay kunada nga roden, age doesn't matter. Ti importante kat ay ayatan nyo titunggal maysa. Sapay kumatag na naayon ti kinaragsak ti binukelyo a pamilya. Kat ipaayan pa'y tinamarswati at idog a panagbiag ni Fred, tapno mananam yu pa'y ti imnas ti panagdan nayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Aditas at Tagalaunyon, ngam agnanaed ita iti Hawaii. Daytoy ti may kadwa apaset ti surat na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nang runa kada kayo amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kas iti sigud manang ilingad naklatan itinagan Aditas manipod iti probinsya ti La Union ngam addaak ita ditoy Hawaii. Kayat ko nga ituloy nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko. Anapasamak idi agnanaed kaming kani Fred nga asawak ditoy Hawaii. Kas iti inlanad ko iti damo asurat ko, nagbalin anasayaat ken naragsak ti panagdan nami nga agasawa. Amin nga ingkari ni Fred ket tinungpal na manang Emmy. Iso nga awan apulos ti panagbabawik iti pannakiasawak ken kuana. Rugyak nga ruden ti may kadwa apaset ti pakasaritaak. Kumusta mo ti get together yung kadagiti amigom, Fred? Okay, Ditas. Amo matan, noong nagsasango kami ay nasaan na malmalpas ti istorya. Kasta ka di nasaya ata nakapagbanding kayo manan. Well nga rod, ket amom, kasta unay ti apal kanyak dagiti amigok, tara kasara ka kano iti asawa akasken ka, nasingpat ken ubingam siya. Anyamot nga iti kinunam kadakwada. Ay, siyempre, very proud ka, Ditas. Imbaga kadakwada talaga aswerte ak anang asawa kan ka. Agpaiso. Of course, my dear wife. Awanon ti sapulak pa ita. Malaksid, anapintas ka. Manangipatag ka pa yung asawa. Iso arumbang lang ang maipaay ko amin apagragsakam. Kasupapak tinalaos apanagayat mo kanyak.
kasinsin ko. Hello, Insan. Hello, Insan. Kumusta kayo ditan ko ni Sir Fred? Okay kami dito eh. Naimbag man tay mawag ka. Miss kamutan, Insan. Ay na, day off ko itay di restaurant. Iso kaya't kayo mo ta kumustahan ka ni Sir Fred? Ay, talaga mo ta donyang-donya kay tandita Hawaii, Insan. Saan mat, Insan? Awan ita ni Fred, Rimwar, na panag-walking. Saan ako na si Muro, takas lamad-madi nga mintiriknak. Ha? Kasta ka di? Wang gayam ditas, Insan. Naibaga ngamin kanyak ni Ma'am Edna nga ilaklako da kano dyan may sa property da Sir Wilson. House and lot da dyan, Insan. Ang mga kaya't mo di gumatang iti pagbakasyon ng abalay diti lugar tayo. House and lot, kunam? Yes. Asidag mo tayo iti ili. Amo, si Kadagos din na panunod ni Ma'am Edna. Amangan kanuno interesado kayong agasawa. Napintas na dyan abalay, Insan. Promise. Apay nga ilaklako da. Napanyaminan iti stage di may sakabsat ni Sir Wilson. Di sikot nagnana iti jay. Inalan di anak na. Isong awanan di tumaw ijay. Bayam, taibagak day ta ni Fred. Who knows? Amangan no interesado mat nga gumatang ti balay di tayan tayo. Sige. Ibagam to nga rot kang kuwana, ha? Sigurado kayat na day jay ditas. Alang Rod, namnamag ti awag mo kanyak, ha? Bye, Insan. Take care always. Okay. Bye, Insan. Fred, imawag kanyak na Insan egay itay. Masaya at man tayo mawag. Kumusta ngay madya kasinsin mo? Okay, mat. Adamin ibagbaga na a house and lot a for sale kano ijay matlalugar mi. Property kano da Sir Wilson. Damdamagan na no, interesado ka kano agumatang iti pagbakasyonan ta iji Pilipinas. Kaya't mo ka di? Well, no kayat mo, di mo pantakitain. Ha? Kaya't mo asawan? Agawid ta iji Pilipinas? Una, tapno makitam no kursunadam di balay nga ibagbagati kasinsin mo. Agpaiso? Na-excite mo titimbagam. At last, makapagbakasyon tamanan iji Pilipinas. Mailiwak nga minan kaninanang. Tinasaya at ditas. Kasarita mo na imbag ni kasinsin mo nga egay or ni Wilson. Then tell them nga interesado ka. Sige, kan awagak tumato ni nanang, taibagak nga agawid ta iji Pilipinas. Talaga apin ay paisuyo tinagawid, anak ko. Kailiw na kayong aminan ni Ditas, nanang. Wen nga rod, nanang.
kunak tumat ngamin nga umay kayo mat ang bakasyon ni Hawaii, nga madi kayo mat ngamin. Nga roda. Ay na, bakit akon? Bayan daklaangan ditoy. Total, ado da batakad kadwak ditoy. Okay, nanang. Nuisuti ko nayo. Awan gayam. Nakita yung ka DJ ilaklakod a house and lot? Ay, uwan Fred. Napintas a balay. Kan asidag ijay ili. Oh, ditas. Napintas ka no ako na ni nanang. Mapantayin to kitain nun. Tano korsunadam, tigatangan tayon. Ha? Sino nga iti pagyanan nyo ijay? Katadda kayo mat iti adayo. Di, da kayon tiagyan ijay nanang. Nukas pangarigan magatang tayo. Wan mat ngamin nga agpaiso nanang. Da kayon tiag na ijay. Kasanod nga ito'y balay tayo. Di pa'y katawanan tiag na dito'y. Di lako yun to'y balay nanang. Total, kasla balay mong tumutanday jay no magatang tayo. Tapno ijay da kayon tun asang putan tunggal agbakasyon kami. I like that idea, ditas. Ay nakababain batan ka na kayo anak ko. Ay, pag naadandakit din, itinagdakkel abalay. Nanang, you deserve it. Umakar kayon, itidakdakkel abalay. Katitugot yu ti kasinsin ni ditas, tapno adda kadwayong agnaed ijay. Nakita mi ti balay da Sir Wilson nga ilaklakod ha, ginatang mi adagos man ang Emmy, tanapintas met ngamin, ken talaga akorsonadak. Dananang ken ti kasinsin ko tinagnaed iti ginatang mi abalay, ket ti sigod abalay mi, ginatang ti kasinsin day ditatang. Kinumpleto ni Fred ti amin akagawaan iti nagatang mi abalay, tapno komportable kanu ni nanang iti panagnaed na ijay. Apaman ana isimpami ti amin manang, nagsubli kami nga agasawa ditoy Hawaii. Good morning, my dear wife. Mala, pumangon kan ditas. It's Sunday. Mapanta makimisa. Apay nga takas to'y tirik na ka nakaring. Kasla maulawak. Nay, apay ngay. Diyak nga rod mo. Itay pa'y akayat ko ti bumangon. Ngam talaga maditirik nak. Tinasayaat. Saan mo apilitan ti bumangon? Ta mga anoan niya ti mapasamakan ka. Italang akasta ka Uwan nga ron. Mala, agi na nakapailaeng. Kat no saan pa'y amay katay tarik-rik na aging gat madamdama. Agpa-check up tantulaengin. Narigatan ditas. Ang mga noan niya matanday ta amarik-rik nam. Ay naditas, maragsakan na kunay. At last, maadaan tanton iti anak.
Sumot lang ay makasta ti Marikriknam. Ang dadagsin kamot gayam. Maragsakan ak matunay, Fred. Nabayag at tinarigagayak ang maadanta iti anak. Kunak no diyakon agsikugpay. Masapul nga ang nadamti sikug mo. Di ka una agbambanog, wan. Tumarma ka na yun dagiti vitamins nga inted ti doktor. Kan jak matsuna yan rumrumwar. Tapno adda kaduam dito balay. Agyaman na kiti kinaanos mo, Fred. Talaga sa anak ang nagkamali asikati pinilik nga agbalin nga asawak. Ay ayatan ka unay, Fred. Ay ayatan ka unay ditas. Kat ikarik, ipatag kuntoy ti kasta unay ti agbalin nga anak ta. Iti anak ta ditas. Agyaman na kiti Diyos. Karup-rupa muna iti anak ta. Katagyaman na kiti na marswa, taagpada kayo anak karatkad. Kompleton ti pamilyata, Fred. Addan anak ta. Sigurado ang maragsakan ni nanang no maamuan ng impas ngay mon ti apo ko na. Nabayag mo't at tinarigagayan na ti maadaan iti apo ko. Ita, natungpalan tinabayagan nga inkarkararag na. Ay naditas, excited ako na makaawid kayo ni Jibalay. Tapno makita mo ti impadisain ko a kwarto ni baby. Sa bagay, sumagmamanolaan nga aldaw ti panagtali na admi dito ka ni baby. Makaawid kami ton, Fred. Hello, Nanang. Hello, Ditas, anak ko. Impadamag kanyak ni Fred, anagpas ngay kakanod. Kat babae ti apo ko. Wan, Nanang. Naglungpo ti apo ko yo. Ay, kamaudyanan na. Adan anak yu ka ni Fred. Kan adamot tan apo ko. Sayang laeng tanakaad-adayumot ngamin ti ayan nyo. Kaya't kukuman ang makita kan maarakop ti apo ko. Di kay agdanag, Nanang. Madanon to day tanga aldaw. Basta, salwadan nyo day ta salon at yo tapno di kay agsaksakit. Ay na, napigsaak pa'y anak ko. Makitak pa'y adumakkel ti apo ko. Di nakpagdanagan. Aywan gayam, Nanang. Orayan nyo ti allowance yo nga impatulod ni Fred. Kan adagayam package nga impatulod na dita Pilipinas. Para kada kayo amin dagijay, Nanang. Agraman dagiti kakabagyan tayo dita. Makaamu kayon ton nga agibunong kadakwada. Agiaman anak ko. Maragsakan dalakit day. Apaman amaawat na dagiti pawityaw. Kat agyaman da kano kadagiti impatulod yu iday. Basta dalakit din, Nanang. Namnamaan nyo ti kanayon apa nag-package mi dita. Alas sige nga rudan anak ko. Umalati wakman iti ayan daan tim nga iseng. Ijay kami kano amangal daw itako nana. Ikumustadak tulaangan ka daan ti. Kasamot ka dagiti kakasingsin ko, Nanang. O sige nga rudan. Aganad kayo dita. Bye!
dadateng ti anak mi ka ni Fred, narik nami nga agpadpada a kompleton at talaga ti pamilya a binukal mi manang Emmy. Kinapudno naman ang jakon ni namnama a maadaan kami pay iti anak ka ni Fred. Taammo yung maten nga adan edad tinakiasawaak. Malaksid kada kami, napalaus matlaang tiragsak ni nanang, apaman anaamuan na nga adan apu ko na kada kami. Kagiddan dayta, ad-addan anariknak tinapalaos apanangipatag ni Fred kada kami nga agina. Kalpasan ti panaglabas ti sumagmamano a panawen, kinasaritanak ti asawa. Ditas, dakilan ti anak ta. Amok nga impay mo amin apanawan mo kanya ken iti anak ta. Iso pa nagkunak, panawan matan, tapno mabaliwan ti rutin mo. Malaksid iti panang tartaripatum kada kami iti anak ta. Anya ti kayat mo asawan, Fred? Kaya't kung agadal ka man nanditas. Ha? Amo ka di mo pulos na aramat ti kurso nga inlepas mo. Kaya't kung ag-refresh course ka, ag-examine ka, tapno makaala ka iti lisensyam as a practical nurse. Kaya't mabalin mo ang trabaho iti ospital. Talaga, Fred? Ngam kasano kayo iti anak ta? Ditas, don't worry. Kapag lakataripatuen ti anak ta, agad natalmatan, iswasaanan anarigat nga aywanan. Agyamanak, Fred. Talagang impaay mo amin at tartariga gayak iti biyag. Sige, mapanak aging choir inton bigat. Tapno mairugi kun ti agadal. Ditas, kumusta ti school? Medyo narigat. Ngam aramidak amin nakabaalak. Siguro, maikawak laang gapo iti kinabayag ajak nagadadal. Italaang dayta. Ore kitam. Di mon tumapupuutan. Nalpas kamat kaya man. Sabagay. Ngam, sigurado ka nga okay kayo laang iti anak ta no awanak diti balay? Aman no mabanbanog kamot una yun. Di lang ka di pagdanagan. We're okay. Kan Maisa, I need some exercise. I'm not getting any younger. Dayta nga rudket. Diyak kaya't ama stress ka gapoy tar aramidam. No marigatan ka, uray jakon ituloy ti agadal. Amumot a priority kayo iti anak ta. No. Kaya't ko alipasam tinarugiam. I want you to enjoy life. Diyak kaya't nakafocus ka laangan kada kabi iti anak ta. Tapno di kan tumaikawa, inton mapanawan kayo. Ha? Anya ka din dayta nga ibagbagam. Saan to ang mapasamak dayta? Mapadakkel tapay ti anak ta. Kat masigurado ta anasaya at to ti agbalin ang masakbayan na. Hello, Insan. Insan, kumusta? I know, long time no hear. Kumusta? Ito ka nakakanabinta sa kaskanya. Agis iskwelan Nagbit nga glabas ti panawanan niya.
Agpada kami itan nga estudyante. Unya, Rod. Damag kung agad-adal ka man kano ditan. Sa bagay, saan ka makatrabaho ditan? No saan ka nga agadal manen? Ken, no awan lisensyam. Wan nga, Rod. Ngam ni Fred ti akin kapanunutan iti daytoy. No siya klaang kontento ako nga agserserbi kadakwada nga agama. Ay no, you're so lucky talaga insan. Uray no kunada at damatan tinagbalin adjawam, tinakiasawaam. Happy and contented mo ti life mo. I'm so happy for you. Oh, kumusta mat ni Fred? Okay, Mat. Itias iti Diyos. I knew it! Alive and kicking pa rin! Uy, agbakasyon kayo mo dito Pinas, Mailiw kami kan niya. Kanag mo, maragragsakan da kita sigod da katrabahuan da, tunggal istoryaan ka kadakwada. Sana all, kung kunada si ka. Kasta ka di? Ala, kumusta laangan kadakwada? Pasyarok to ida, apaman ang makabakasyon kami dita Pilipinas. Lagip mo ka diti, imbagakan kay di mangrugi ka nga agadalmanan. Fred? Di mat kinunakan ka, adi mo mapupuutan, nalpas kagayaman. Si, manulangan na bulan, makalpaskan, kat makaalakan to ni ti lisensyam. Juan nga, Rod, nagbiit nga glabas ti aldaw. Kunak no jak mabaalan, ngam kabaalak mat gayam. Enton malpaskan, panunutan mo no anya ti sumarunong aramidem. But for me, sayang ti lisensyam no saan kang agtrabaho. So, palubusan na nga agtrabaho, kasta ka di? Of course. What's the use of having a license no di mo mataramatan? Kita anak, nag-enjoy ka nagtrabaho aging kay tinag-retire. And look at me now. I have a beautiful wife and daughter, and I'm enjoying the fruit of hardships I've encountered before. Fred. Kaya't ko akastan tumat ti mapasamakin ka in the near future. Enjoyam tinakrikrigatam. Talaga nagmayat ti panirigam iti biyag. You are a happy and contented person. Gapodayta kada kayo iti anak da ditas. Awanan ti sapulat pa'y. Kat inton dumtang ti aldaw ang masapol nga isubli kung ti bulod ko abiyag. I have no regrets. Gaputa nagbalila na saya ti panagbiag ko dito'y rabaw ti daga.
Anya tinaimbag adamag nga ibaga makunam ditas. Fred, adan trabaho. Naala kiti may isang hospital. Kat mangrugi akon inton umay alawas. Oh, very good. Ay na, maragsakan akparakan ka, ditas. Ngam, saan nga ta narigat ti trabaho iti hospital? Well, awan mo tinalaka trabaho. But I'm sure, ag-enjoy ka iti trabaho. Si kapay, kay kayat mo tagserserbe iti tao. Juan Herod, ay na, excited ako nagtrabaho. Thank you, Fred. No saan agapukan ka, saan ang mapasamak amin dagitoy? Saan ka di, aday tatiin karikan kay din kalaysa ka. Nga ipaay ko ti amin na pagragsakam. Diyak kaya ta panunutam nga isungayin kalaysa ka iti tapno da mga sikaso kanyak gaputaw ubing kangamsyak. Kaya't ko apunasan day tayo ti kapanunutan ti kaadwan. Awan na pulos ti kasta panunot ko. Basta ti amok ay ayatan ka iso nakikalay sa akin ka. Kadyak nagbidot. Gaputa siya kung ti kararagsakan nga asawa ken ina gapuken ka. Ditas. Kanagyaman nak, gapo iti panangipatag mo iti pamilyak. Nang runa iti respeto nga impaay mo iti inak. Sika ti nagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno matunoy ko amin nga arapaap ko iti biyag. Patpatgan ka unay-unay, Fred. Nagtrabaho ak nga rod iti hospital ang nagaplayak dito'y Hawaii manang Emmy. Kat iditawan 1995, pimusay ni Fred nga asawa. Kasta unay aladingit ko idi, gaputan na pukaw ko ti maysa akapatgan a tao iti biyag ko. Ita maysa akon a senior citizen manang, kat nagretiro akmeten iti hospital a pagtrab-trabahwak. Adamoten asawa ti anak mi. May nga officer ti US Army kat agnanaed da itan ije California. Kan adamoten dua nga anak da. Pimusay moten day dinanang. Iso ati kasinsin ko nga da pamilyana ti agbambantay iti balay aginatang day di Fred iti lugar mi. Iti kaadak dito'y Hawaii manang, mapmapanak iti babalay dagiti gagayem ko a Pinay, apadak matlaeng a retired. Pasaray ag travel kami iti nagduduma a pagilyan. Pasaray ag naedak met iti sumagmamano a bulan iti California, tapno makadenak met dagiti apu ko ken ti anak ko. No daddumamet, agawidak dita Pilipinas. Ag naedak dita iti 6 a bulan, sa akto manen agsubli dito'y Hawaii. Kastalatan ti aramid ko manang, akas pagayatan day di Fred nga asawak. Ti enjoy life ako nada. Agyaman akmat iti Diyos, taaging gaita, nasalun ataklat ta. Daytoy ti pakabuklan ti pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Ditas. Pagayam ko aditas, maragsakan akparakan ka. Gaputan na pasamak amin at tartari gagayam iti biyag, at tinagbalin nga inspirasyon mo, kat ti ay ayatem unay nga asawam, ken ti anak yo.
May saka kadagiti na paraburan iti naimbag agasat, nga ita ket nananamamon. Sapay kuma ta paraburan nakapay ti Diyos iti atidog a panagbiag. Tapno mananam mo pay ti kinaimnas ti panagbiag at tinarigagayan ti asawam para ken ka. Agserbi kuma to'y pakasaritaam nga inspirasyon, tapno adda pagtuladan dagiti padam a senior citizens nga enjoyen dan tinabatbati pay a panawenda dito'y rabaw ti daga. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan nga Elmo at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, dito'y lugar mi, drama ti pagaayat a pagpalabasan iti oras dagiti agindag, nang runa dagiti nataengan. Maysa ni Yaya Iliang kadagiti naesem nga agdengeg iti programa yo. Ubingak pailaeng napuutakon ti panagdengdengeg ni Yaya Iliang iti drama. Ilingad naklatan itinagan nga Elmo Manang ket taga Ilocos Norte kunamlatan. Aklo na kasaanak anaesem nga agdengeg iti drama. Ngamdimteng ti gundaway anagbalin metten aliw-liwak daytoy. Kataklunak nga adu tinaagsaw ko nga adal kadagiti pakasaritaan nga ipatpatangatang yo. Daytoy tinangguyugoy itiriknak tapno ibinglay ko matipadas ko. Tama siguradok unay manang pakaagsawan daytoy itinabalitokan nga adal ken inspirasyon para kadagiti naesem amang tartarabay kadagiti drama yo. Yaya, di pa pang? Di pa'y simang patel mo. Nalabit nga adamanan iti ayan dagiti gagayim na. Anyamot na ni papang. Sipod na itabon day di mamang. Kanayon latan arabi nga agawid. Kanayon pa nakainom. Elmo Barok, nasakit para ka ni papang mo ti petat nga ipupusay day di mamang mo. Nasakit mo't kada kami kinaadin ko tinapasamak, Yaya. Elmo, ni neneng ngay. nakaturugan. Kalpasan anapakan ko, nagdiretson iti silid na kat naturugan. At dapay nga minserek na inton bigat. Kasta ka di? Kat sika, Elmo. Awan ka di ti serek mo inton bigat. Masaduta ka sumrek, Yaya. Anya, hanggang Elmo, di ka di masayangan iti panagadal mo. Si bibiyag pa'y day di mamang mo kastakan. Masansan adi ka sumrek. Sayang tigas-gastusan da papang mo amang papaadal ken ka. Bibiyang ko ngay. Basta masaduta ka sumrek inton bigat, Yaya. Adapay la iti silid na, neneng. Agabsan manan, Yaya? Ay, diyak man amok ni manong mo.
Yalag-alang nan at alaga ti agadal. Ala, baka agangat ni Papang. Ay, bayam, taisudan to adwa ti agsarita, neneng. Basta sika, masapul asa itam ti agadal, ha? Wan matyaya. Lalaingam iji pagadalan nyo, tapno saan na masayang ti gastos ni Papang mo amang papaadal ken ka. Wan yaya. Di mo tultuladan ni manong mo, akaslawan anyaman na kenkwana, nga uray no saanan ang makapagtuloy nga agadal. Nakasukat ka, Elmo. Kunakpan na masadot ka sumrek iti pagadalan. Talaga masadutak, Yaya Ilyang. Sa dino nga ron ti papanamngay, apay nakasukat ka, Maut. Diyak kaya tagigyan natan dito balay. Kaya't ko tagaliwaksay. Ay, anyan ti kastang ar-aramidam, Elmo. Kanayon latan alakwat sa ti adda dita panunot mo. Imbis ko mga agadal ka, tapno adda na rimat amasakbayam. Awan ganas ko niyaya. Nang runa pa'y, tadi kami mutan makapagbanbanding ka ni Papang. Ha? No, Jack Mariro. Namin adaras lang nga nagrana kami dito'y balay. Sipod na tayo di mamang. Takasanumot ngamin. Kanayo na makumikom ni Papang. Adda trabaho ni Papang mo, Elmo. Nasken nga si kasuan na ti trabaho na para kada kayo ka ni ading mo. Jack mamati para kada kami aramidon ni Papang, Yaya. Nay, asino kumangay ti pagpaayan ti matmatgadan ni Papang yaw. No saan para kada kayong agkabsat. Apay nga minaya kumpurmila ditan ti pampanunutong barok. Saan kumarumbang at ipanunot mo kat kasta? Tiket basta, kasta ti amok, Yaya. Saan para kada kami aramidon ni Papang? Sige, Yaya. Rumara kon. Ang mga naagur-uray yung dagiti kagayim ko. Sa balit o galit inauna nga anak ko, sipod pa'y, Yaya Ilyang. Sir Fidel. Kanayo na bagbagan, ididay di mamangda, ngam sana pulos amang ipangag. Iso akaslawan pa'y katiganas ko na makisarita kan kuana. Anya? Ay, saan Sir Fidel? Narigat, no baybayan nyo latan ni Elmo. Amo masan ko ang maaramid da ita, Yaya. Para kadakwada iti adin at amin nga aramidag. Kaya't ko'y damay paayan iti narimat ang masakbayan. Isungarod nga igagaad ko tag trabaho. Ay, sir. Isu na lang ta makapaupay ta aramid ni Elmo. Ay, gayam, Yaya Ilyang. Amagan numatuloy yan ti panagabrod ko. Ha? Umadayo kayo, sir? Yaya, si bibiyag pa'y di asawak, planon ti kumpanya pagpapaayak ti mga ibaon kanya kiti balasiw tao. Ay, Sir Fidel. Dakal nga oportunidad da ito asimangbay kanya kaya. Diyak kaya tapalos pusan. Iso akayat kayo akasarita ang naimbag, maipapan kadagiti anak ko. Jakmat kit di ilibak at talaga asukirak manang Emmy.
Inyalang-alang ko tinagadal, tati mindset ko idi, anya pa'y laaga po nga agadalak, kat adamat kabailan mi itibiyag. Malaksid ngamin nga adda natalgad apanggadan ti amak, nakaipundar day di inak iti mini grocery, kat dakkel met ti mapaspastrek na. Idi pimusay day di mamang, intalek ni papang iti ikit ko akabsat day di mamang ti mini grocery. Sigodan nga aramid ko ti sumurot kadag iti barkadak. Kat no aggastusak idi, kasla saan ang maibos ti kwartami. Agingga adimtang ti gundaway ana ipatulod ni papang iji balasiw taaw, ta iso ti imbaon ti kumpanyada. Kaya rigak idin tinadanuman atukak, ta nakarkaron a nagbalinak a balyudong. Insan, talaga ka di nga awanan panggap mo nga agadal? Sang ka damag nakakanyak ti advisor mo? Agsardeng ako ninsan Miles. Anya? Hala ka insan, di ka di masayangan itigas-gastusan ni Uncle Fidel tapno makaadal ka laeng? Baya magastusan na ti amin na birok na iti awan kas-iskan na. Total, saan kami matlaan napatagkan ko na? Anya asaan? Isungarod nga ikagkagumaan na ti agtrabaho para kada kayo kanineneng. Jack mamati iti dayta. Apay ko maadi mo patyan. Napanpay nga rod ni Uncle Fidel ijabalasiw taaw. Tapno sigurado ang maipaay na ti amin akasapulan nyo nga agkabsat. Dayta nga rod kat. No talaga napatag kami kan kwa na. Saan ko mga imadayo? Saan ko mga nag-abroad? Insan, paset ti trabaho na dayjay. Iso ti imbaon ti kumpanya pagpapaayan na. Adula amin. Basta siyak. Jakon kaya tagadal. Makamu ka, insan. Iti ka nito ang maamuan ni Uncle Fidel at talagang agsardang kan nga agadal, ang mga no di na kan pauitan pa iti allowance mo. Di saan lang? Naglakat ipang ipamuspusan tapno maadaan na kiti kwarta. Ha? Isong awan bibiyang kung auray di nakpauitan ni papang. Awan apulos. Yaya, apay nga awan pay ni Manong. Ay, jakman amo ka ni Manong mau. Talagang awanan dengdenggan na apulos. Saan pa yun asumsumrek? Dayta nga rod kat. Jak amo no kasano nga ibagak ka ni Papangyo ti maipapan iti dayta. Hamangan no anya pa iti mapasamak ka ni Papangyo ijabalasiw taaw. No maamuan na ti pudno maipapan ka ni Manong mo. Yaya? Iso asik ka neneng. Di mo tultuladan ni Manong mawan. Wun yaya? Tinasaya at maturog ka neneng. Adalaman ti rabi eh. Orayot ko man ni Manong yaya. Ngamrabin. Awan mo't klase no bigat. Sabado. Sabagay mo't kit di ah. Ngamusana nasaya at itikaskan ka ti agpuyat neneng. Yaya? Iso asyaklatan ti manguray ka ni Manong mo. Maturog kan, ta saan anasaya at ken ka ti mapuyatan. Inaramid kun ti amin, Sir Fidel. Ngam talagang awanan ti dengdenggan ni Elmo. Jakon mabawing pay. Talaga sa balit ti ugali na. Jaka mo, no asino ti timawidan na. Sir. Pasig mo't anasaya ta sursuro kan pamagbagati impaay tayo kan kuana. Amok dayta, sir. Siyak ti makapanagnak iti dayta. Tanabayag akon nga agpapaay kada kayo.
Nagbakbakot ako nga agserserbi kada kayo. Kinapudno na Yaya Ilyang. Jak mo din amo no anya ti Aramida. Sir. Talagang amin na Nay, Sir Fidel, apa yan? Anyat mapaspasamak ka na kayo nita. Jak amo Yaya. Kaslag kupit ti baroko ko. Anya, ay kitaan nyo sir. Ang mga no anya ti mapasamak ka na kayo. Ay, dayto yun ka ti pagamam kak. Diyak kumakayat nga ibaga ka na kayo ti mapaspasamak dito oy. Nga maamakak mat nga ang mga nusidirendak tukit day. Nagrun ata siyak ti binili nyo ang mga sikaso kadakwada. Kabayatan ti kadayo di tabalasiw taaw. Di kagdanag Yaya Ilyang. Saan ka to asider? Amok di kababalin mo. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, Sir Fidel? Yaya, apay nga tangaging gaita. Awan ba'y allowance ko manipod ka ni Papang? Ha? Kwa? Ay, diyak ka mo, Elmo. Anyamot ni Papang. Sapay di namat sungsungbatan dagiti awag ko kunkwana. Ay... Ibagayo man kanyak tagpaiso Yaya Ilyang? Ha? Nay, anya ko matiibagakan ka, Elmo. Iti kasta ngamin adyaryo. Mamate kang adamuyo iti mapaspasamak. Anya? Patsik nga amuyo. No apay nga aging gaita kat awan pay lang ta allowance ko. Elmo. Agpudno kayo kumakanyak Yaya. Di yu kumakunain nga oray da kayo kat papasandak moten. Ay... Agor uray ak iti sungbat Yaya. Pangaasiyo. Tay bagayo kumakanyak ti makagapo. No apay nga aging gaita kat awan pay ta allowance ko manipod ko ni Papang. Kano apay adi na sungsungbatan dagiti awag ko kunkwana. Ibagayo kanyak tagpaiso. Kumaakayat nga ibaga kanyak ni Yaya Ilyang tinagsaritaan dakan ni Papang manang Emmy. Ngamga po iti panang dagulit ko kankwana, kapilitan nga impudno na kanyak adi na kon pauitan ni Papang iti kwarta, tanagsardengak matan nga agadal kan pasig abulakbol ti aramidek. Ad-adan ang nagsakit tinakam ko gapu iti naamwak manang. Kat imbes ko mga agnakamak barang pauitan nakmatlaang ni Papang, ad-addan ang nagrebeldeak. Ditan ang nasursurok ti agutang kadagiti gagayem ko. Gaputadyak matmabalin ako tiyan ti matmatgadan ti mini grocery mi, nasursurok ti agilako kadagiti alikaman mi, tapno mabayadak dagiti utang ko. Agingga iti agangay, nakairwama kon ti agilako iti anyaman a mabalin a mailako iti balay, tapno maaddaan aklaeng iti kwarta. Nakadanon kan ni Papang ti madi nga aramid ko, ket napalalo ti luksaw na kanyak, ngamjak ingkan kano dayta. Agingga adimteng ti kanito nga awanan ti mailakok, iso akastuyen ti napasamak. Agtawanak idin iti 20. Nasaya at tasimbangpet kan, Elmo.
Apay Yaya Ilyang, ada ka di masapol yung kanyak. Talo nga aldaw, asaan ka nagawid, Elmo? Saan da ka makontak, Apulos? Nagdandanag kami kan ka. Kalpasan na, kasta ti ibagam itata si mangputkan. Apay ko mga min na pagdanagan da kaya Yaya. Mayroon kayong kanyak. Kabalak nga anadan di bagik. Imay ditoy, tinangisaldaam iti Xerox kape ti titulo ti balay ken solaryo. Ha? Makitam, naklaat ka. Di mo namnamaan abaduktanak ti inaramid mo. Anya ka din ti mapaspasamak ken ka, Elmo. Anya aga po nga insaldam ti titulo ti balay ken solaryo. Anya ko ma? Kan may sa Xerox copy lang mo't dagijay. Agpapanpay. Saan aron ba nga insaldam ti titulo? Anya ti panggap mo? Ibusam ti amin ang naipundar dagiti dadakkel mo? Anya ko mga iti bibiyang ko. Dahita ti maganab ni Papang. Tanabayagan na dinak pinauitan. Amir isab man ang naimbag ti amin, Elmo. Anya ti makagapo, no apay adi nakan pawpawitan ti amam. Adula amin. Di kayo man Yaya Ilyang. Man nakibiyang kayo launay. Ha? Naglain kayong wagsaw. Kung namutlan na dakarbangan nyo mang sitar kanyak, idinto to saan kayong mataparte ti pamilyami. Anya! Nakalasan ti kasta pa nagsasaom, Elmo. Apay, nalipata mo ti amin a sakripisyo ken ka, ha? Juan, puno asaan da kakapkapin ano. Ngami bukbukon ka na kayo ti amin a panawon ko. Jakon pinanunot ti bagik, gapo iti panangipatag ko kada kayo. Imbilang kayo matan iti adim akaslaan na ko. Aginggat mabalin, kinalubak ti madi nga ramid mo iti amam, nga day jabalasiw taaw. Ita, kasta pa iti panagsasaum kanyak. Nagbastos ka batan. Yaya Ilyang. Nuti mo kaya't apakibiangan ka. Sige, saanan na pulos. Ngamlading itak, tamasapol nga idanon ko iti amam dayto nga inaramid mo. Masapol ama amuan na daytoy. Naaramid ni Elmo dayta, Yaya Ilyang. Wan, Sir Fidel. Jak matim pagarup Apulos. Ti awanan bain. Talaga ang nalabasan ti mading aramid na. Talaga... Sir Fidel. Anya ti mapaspasamak ka na kayo. Sir. Awan, Yaya Ilyang. Di na pagdanagan. Sana bali, Yaya. Napalubusan akmatan nga agawid dita Pilipinas. Ha? Nukasta, makaawid kayon, sir. Wan, Yaya. Kat masapol arisotag ti parikot dita. Kaano nga agawid kayo ay, sir? Iti kabita na panawan. Ngam di mo ibagbagakan ni Elmo. Diyak kaya tamaamuan na, taamangan no saan tong agpakita kanya. Masapul ang makasarita kiti nalapat ti anak ko.
ayan nga ta di original at titulo ti daga konsular mi. Sa dino nga ta tinang idulinan ni Papang. Masapol na masarakak da jay. Dakal agad at tinang isaldak iti balay konsular mi. Masapol na masarakak ti titulo. Taitad ko ni tinang isaldak. Agpanayo na klangan. Kalpasan na, umadaywak dito yan. Makaamuditan. Nagpangtan din ang isaldak iti balay konsular. Parestar na kanon. No jak pa'y lamatong palti nagtulagan mi. Iso ang masapol. Ika di original at titulo ti balay konsular tayo ti sapsapulam elmo. Papang? Adda kayon? Wen, si Mang Putakon tapno makasarita ka itinalapat. Papang? Nagawan kit dinababain mo. Agasam, dandani na labusan ng ti balay gaputaawanan dagiti alikhamon anay pundarmi iti day di mamang mo. Inlako paaminan. Ita, panggap mo pa'y napukawon day ti balay nga ayan tilagip day di enam. Nangipanam iti konsensyam elmo. Ha? Basol mo day ti Papang. Inimutan nak. Di nak pinatpatuludan iti kwartak. Isa basol mo. Pinutan ko ta allowance mo. Tapno agnakam ka elmo. Tapno maamiris mo arumbang lang nga ipatag mo ti amin na may papaikan ka. Ngaman niya ti inarabit mo. Winaldas mo ti amin na pundarmi ti day di inam. Awan utang mo anay maganakam. Awan babay mo. Da kayo tawan bain na. Awan serbiyo nga ma. Anya. Ayop ka. Papang! Papang! Naatake ni Papang iti daydi apa nagsubang mi manang Emmy. Apag isumot idin asimmangpot dayaya ilyang kanineneng akabsat ko, iso ana ikagumaan mi tinagkid daw iti tulong kadagiti kaaruba. Nagnangabit kan patay ti amak, kabayatan ti kaadana iti ospital manang. Kat idila anak kaamirisak. Iso adagos ang nagkamangak iti chapel ti ospital kat nagkararagak iti nasnaban. Diya ko napupuutan no anya dagiti na isawang ko kabayatan ti panagkarkararag ko. Ngam may sa ti timmatak iti isip ko manang. Nakitulagak iti Diyos nga ispalan na ti amak kat agbaliwak amamin pinsan. Kalpasan na, nagarubuson ti luwak. Aging gaan na puutak laengen at tinapik ni Yaya ilyang ti abagak kat imbaga na anakalasatan iti peggad ti amak. Ad-addan ang nagarubos ti luwak ngam saanen agapu iti danag ken ladingit no di ket gapu iti napalalo aragsak tadinengeg tinamarswa ti kiddaw ko. Apaman ang naiyawid mi ni papangko, ad-addan nga ingkagumaak tinangabarwanan. Intuloy ko tinagadal. Kat babaan iti panarabay ni Yaya ilyang, kastamotan iti pamatag kanyak ti amaken kabsat ko, nagbaligi akmanang. Iso nga ita, siya kon ti tumaktakder nga adigi ti pagtaengan ken mang papaadal iti kabsat ko. Agtultuloy lata ti mini grocery mi nga imatmatunan ti ikit ko. Kat ti mapaspastrekan na, maibangbang ko para iti maintenance ni Papang, kan para iti masakbayan ti kabsat ko.
Napalaos ti ragsak ti amak iti namin pinsan a panagbaliw ko, nga isumot ti ipampanakkel ko launay. Ta iti laksid ti panakaiwawak iti nalintag adana, ken panagkaradap ko iti kasipngetan, nawaya ak itan nga agdakdakiwas iti lawag, ken agbibiyag iti maitunos iti pagayatan ti namarswa. Daytoy iti pakasarita ak manang, toy pagayam mo, Elmo. Elmo, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti pakasaritaam. Pudno anasalimuot ti padas mo, ngam kablaawan ka, takinabaalam asinaranget ti amin, kat na ikagumaam ti nangabarwanan. Imbaglaangan tanakalasat ti amam. Tano saan? Amangan no tong palbiag amakon konsensya ka, kat amangan no anyan tinagbanagam. Ituloy mo ti agbalin anasaya at aparswa nga adda buteng na iti Diyos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag.